Al caído no se le patea, porque mañana puede ser tú el que esté tirado. Este consejo es para ti. La vida es una rueda, y nunca sabes en qué momento te toca estar arriba o abajo. Hoy puedes andar con dinero, salud y fuerza. Pero en un abrir y cerrar de ojos, todo se te puede voltear. Y ahí, cuando estés en el suelo, lo único que vas a querer es una mano que te levante, no una bota que te aplaste. Un hombre de verdad no se engrandece humillando, se hace grande ayudando. Porque levantar